to my channel NSP Learning Hub because learning is life. Myself Meenakshi Ahuja. Today we study about the cytoplasm of the cell. Cytoplasm, the part of the cell which occur between the plasma membrane and nuclear membrane is called cytoplasm. The portion of the cytoplasm which is near the plasma membrane is more solid and is called ectoplasm. The inner part of the cytoplasm, which is more liquid or granular, is called endoplasm. Cytoplasm consists of an aqueous ground substance, the cytosol, containing a variety of cell organelles. Cytoplasm plasma membrane और nuclear membrane के बीच का liquid होता है, जो कि कंसंट्रेशन में डेंस होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरफ, उसको हम एक्टोप्लाज्म बोलते हैं, और कंसंट्रेशन में डाइल्यूट होता है यानी लिक्विड और ग्रेनुलर फॉर्म में होता है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की तरफ, उसको हम एंडोप्लाज्म बोलते हैं। और इस साइटोप्लाज्म के अंदर जो लिक्विड पार्ट होता है उसको साइटोसॉल भी बोलते हैं, और उसमें सेल ऑर्गेनेल्स एम्बेडेड फॉर्म में रहते हैं। साइटोसॉल, इट इज द सॉल्युबल पार्ट ऑफ द साइटोप्लाज्म. It forms background material and is located between the cell organelles. Cytosol contains a system of protein fibers called cytoskeleton. Cytosol के अंदर cytoskeleton होता है जो कि protein fibers से मिलकर बना होता है. Functions of cytosol. Cytosol or cytoplasm act as the store of vital chemicals such as amino acids, glucose, vitamins, ions, etc. It is the site of certain metabolic pathway such as glycolysis, synthesis of fatty acids, nucleotides, and some amino acids also take place in the cytosol. Cytoplasm ke andar बहुत सारी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज होती हैं, जैसे कि ग्लाइकोलाइसिस यानी ब्रेक डाउन ऑफ ग्लूकोज, सिंथेसिस ऑफ फैटी एसिड यानी कि फॉर्मेशन ऑफ फैटी एसिड्स, न्यूक्लियोटाइड्स एंड सम अमीनो एसिड्स. लिविंग साइटोसॉल इज ऑलवेज इन द स्टेट ऑफ मूवमेंट. साइटोसॉल का जो लिविंग पार्ट होता है, साइटोसॉल जो होता है वो उसके उसके जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमेशा मूवमेंट करते रहते हैं. Now cell organelles. A cell has to perform different functions with the help of various membrane bound cell organelles. These cells organelles are small organ of the cell and are found embedded in the cytosol. They form living part of the cell and each of them has a definite shape, structure and functions. Example of such organelles are nucleus, mitochondria, chloroplast, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, lysosomes, vacuole and ribosomes. First cell organelles is endoplasmic reticulum, ER. Inside the cell, there exists a membranous network enclosing fluid-filled lumen which almost fills up the intracellular cavity. It is called endoplasmic reticulum or ER. At one end, ER is connected to the outer membrane of the nucleus and at the other end to the plasma membrane. ER occurs in three forms: cisternae, vesicles and tubules. ये जो आपके flat fluid filled sacs like structure हैं, वो है आपके cisternae. ये जो है आपके वो वेसिकल्स हैं और ये ट्यूबल्स हैं, जो ये लंबी लंबी वेसिकल्स से निकली हुई हैं वो आपके ट्यूबल्स हैं. सिस्टर्नी, दीज आर लॉन्ग फ्लैट अनब्रांच्ड सैक रनिंग पैरेलल टू ईच अदर. वेसिकल्स, दीज आर ओवेट स्ट्रक्चर्स. ट्यूबल्स, दे फॉर्म अ नेट लाइक स्ट्रक्चर. ER is present in all the cell except prokaryotes and mammalian ER or erythrocytes or RBC. Depending upon the presence or absence of ribosomes on the surface of ER, these are two types: RER, rough endoplasmic reticulum.
RER contains flattened sac called cisternae. RER looks rough under a microscope because it has particles. Called ribosomes attached to its surface. The ribosomes which are present in all active cells are the site of protein manufacture. Ribosomes के अंदर protein formation होता है, इसलिए इसको protein manufacture के site भी बोलते हैं. This manufactured protein then sent to the various places in the cell depending on the need. SER, smooth endoplasmic reticulum. SER mainly formed of vesicles and tubules. SER help in the manufacture of fat molecules or lipids. Important for cell functions. Yani, jo smooth endoplasmic reticulum hai, wo fat ka formation karti hai aur lipids ka. Some of these proteins and lipids help in the building of the cell membrane or membrane biogenesis. Ye protein aur lipid milkar अलग अलग तरह की सेल मेम्ब्रेन्स बनाती हैं या प्लाज्मा मेम्ब्रेन्स बनाती हैं, जिसकी जिस प्रोसेस को हम मेम्ब्रेन बायोजेनेसिस बोलते हैं, क्योंकि जितनी भी मेम्ब्रेन होती हैं वो लिपोप्रोटीन की बनी होती है, यानी लिपिड्स और प्रोटीन्स की. सम अदर प्रोटीन्स एंड लिपिड्स फंक्शंस एज एंजाइम्स एंड हॉर्मोन्स. कुछ लिपिड्स और प्रोटीन्स एंजाइम्स और हॉर्मोन्स की तरह बिहेव करती हैं. फंक्शंस, RER इज द साइट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस. रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रोटीन फॉर्मेशन होता है, प्रोटीन का सिंथेसिस होता है. SER हेल्प इन लिपिड सिंथेसिस. SER लिपिड का फॉर्मेशन करती है. ER गिव्स इंटरनल सपोर्ट टू द साइटोप्लाज्म, क्योंकि ये साइटोस्केलेटन बनाता है एक तरह से, तो फिर वो क्या करता है, सपोर्ट भी देता है. ER हेल्प इन इंट्रासेलुलर एंड इंटरसेलुलर ट्रांसपोर्ट ऑफ द सबस्टेंस, यानी सबस्टेंस को सेल के अंदर ही एक जगह से दूसरी जगह और सेल के बाहर भी एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने में हेल्प करता है ER. SER इन लिवर सेल्स ऑफ द वर्टिब्रेट्स टेक पार्ट इन डीऑक्सीफाइंग मेनी पॉइजन एंड ड्रग्स. SER स्टोर ग्लाइकोजन. सेकेंड वन इज गॉल्जी एपरेटर्स. गॉल्जी बॉडी और गॉल्जी कॉम्प्लेक्स के नाम से भी मिलेगा, मिल सकता है आपके किसी की भी बुक्स में. द गॉल्जी एपरेटर्स फर्स्ट डिस्क्राइब्ड बाय कैमिलो गॉल्जी. गॉल्जी एपरेटर्स इज अ सिंगल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर इन एनिमल्स सेल. इन प्लांट सेल्स इट इज फॉर्म्ड ऑफ सेपरेट यूनिट्स कॉल्ड डिक्टियोसोम्स. यानी एनिमल सेल्स में जो गॉल्जी बॉडी होती है वो सिंगल कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है, लेकिन इन प्लांट सेल्स में जो होता है डिक्टियोसोम्स की छोटी छोटी गॉल्जी बॉडी की छोटी छोटी बॉडीज होती हैं, जिसको डिक्टियोसोम्स बोलते हैं. गॉल्जी एपरेटस इज एब्सेंट इन बैक्टीरिया, ब्लू ग्रीन एल्गी जिनको हम साइनोबैक्टीरिया भी बोलते हैं, मेजर स्पर्म सेल्स और RBC ऑफ मैमल्स एंड अदर एनिमल्स. दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ गॉल्जी एपरेटस. गॉल्जी एपरेटस इज मेड अप ऑफ अ स्टॉक ऑफ फ्लैट सैक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड सिस्टर्नी सराउंडेड एट द सर्कमफेरेंस एंड बिलो द वेसिकल्स एंड ट्यूबल्स स्ट्रक्चर. यानी कि इसमें भी सिस्टर्नी, वेसिकल्स और ट्यूबल्स वही तीनों स्ट्रक्चर होते हैं जैसे कि ER में होता है. स्मॉल वेसिकल में ऑल्सो बी डिस्चार्ज फ्रॉम द मार्जिन ऑफ द सिस्टर्नी बिटवीन द सिस एंड ट्रांस फेस. गॉल्जी एपरेटस में दो फेस होते हैं, सिस एंड ट्रांस फेस, और उसके मार्जिन से कुछ छोटे छोटे आपके डिस्चार्ज होते होते हैं, छोटी छोटी वेसिकल्स डिस्चार्ज होती रहती हैं. द सिस फेस इज लोकेटेड नेक्स्ट टू एदर द न्यूक्लियस और ER. द ट्रांस फेस इज यूजली डायरेक्ट टुवर्ड्स द प्लाज्मा मेम्ब्रेन. प्लाज्मा मेम्ब्रेन की तरफ जो फेस होता है उसको ट्रांस फेस बोलते हैं, और जो आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन की तरफ या ER की तरफ होता है उसको सिस फेस बोलते हैं. एंटायर गॉल्जी बॉडी टेक अ शेप ऑफ कप लाइक और बाउल लाइक अपीयरेंस. फंक्शंस ऑफ गॉल्जी बॉडीज.
Golgi apparatus is involved in repair and synthesis of cell membranes. Lysosomes are formed by Golgi apparatus. All types of secretion of glands are packed in the vesicles of Golgi apparatus for package to outside. All types के secretion जो होते हैं, जितने भी secretion होते हैं, उनको pack किया जाता है cell के secretion, जैसे fat का formation हुआ था ER में, proteins का formation हुआ था, उन सबको packing का काम करता है Golgi apparatus. Golgi apparatus take part in storage, modification and packaging of various biochemicals produced by the cells. ये store भी करता है, modify भी करता है उसको और उसको pack भी करता है. Components of cell wall except cellulose are synthesized by the Golgi body. Cellulose को छोड़कर cell wall के जितने भी components होते हैं वो Golgi body में ही बनते हैं. Galactose sugar is made by Golgi body. Golgi body is the important site for the formation of glycoproteins and glycolipids. Golgi body help in the formation of cell plate during the cell division. Okay friends, next video में हम आगे के cell organelles के बारे में study करेंगे. Okay, thank you. Bye.